Tara suba Lok Sabha ge April 13 pangthok kadriba Outer Manipur Lok Sabha Mikhalda mathok tawdaba polling official amadi security personnel sing magi polling station sing gidama khongsan ba hokre. CAV ki mayokta man pack na lok fire khonglai te BJP ki manifesto da CAV soidana san hangani haina yorliba ase landama sig yelhong mi singbu singna bani haina man pack na maral sirati. BJP na mong nalangak para di CAV sa hangani haina election manifesto da haptuna North East ki miyang mayokta khongthang lorok pagtamag People's Alliance Manipur na BJP bu boycott daw kre. BJP की मैनिफेस्टो दगे CAV सन हंगनी हाने यारों की वाफम अतुब द लॉकटॉक कदबनी हाइना महिरोई लोक तरुक एमसु MSF देसाम केसी सुक अमदी एम्स ना तक्सिलकली अमसुंग नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क से इंडिया की क्वालिटी फॉर इंस्टीट्यूशन कुंट्रा कनकट पदा मणिपुर की रिम्स कुनिपान सुबदा यारों के हाइरी Mayam khurumjari dom ni every was impact news ni ai ke thoksom na hoji pungsa si phawing maroi pausing yam da pizari tara tere suba lok sabha gi tang trama thoi pangtok ka ba Outer Manipur parliamentary constituency mikhal da mathok to polling official sing amasung security personnel sing magi polling station sing gi tabak khongsan ba hokre tenopol district amasung sandel district ta mathok to polling official sing amasung security sing district headquarters sandel la laiba maha union government higher secondary school gi ground ki magi polling station gi tabak sanaki polling official singna polling station tamna chat ngai mangwena EVM machine sing su asoingam yawbar haina siang sin ke Susanpur amasung Ferzol district tipai muk thanlon hanglep amasung singhat tamathok to polling official team yakai taruk ngase makhoi polling station gidamak district headquarter thatokre district ani asigi tamak ngarang su polling official hompuni thoi gi team ama mathok to no bahana na district headquarter thatokrabani senabdi district ki oina su tadebi gi yamna manung hanjin ba mafam ama oriba saka polling station gi tamang polling official manga amasung security personnel trama thoi khongsan khre India amasung Myanmar leibak ani gi marakta sathok kasen tawriba India Myanmar friendship get Animak outer ki vote thadaba loidi phawa thingzin kre Myanmar khanghalamdana get thingjille haidana get adu da satok kasin tawba lakhiba miyam ka hak khoi saw na kre tara tere suba Lok Sabha election gamari laina section thorang lokat poina tenopol district ke mas trainer ngarang India rom thangba mai ke gi meter songarom dal lak liba tang trama thoi ni midang pung mapan phawba satok kasin tawba thingna bagi order thokiba laikre ngarang phawba hanglamba Indo Myanmar friendship get animak solon sin baga loina makhala mate ke satok kasin tawba mate ya khidre get thing badana tana morega Myanmar ga taina mafam singda sam rifles ki lanmi singna ayik nungthil naidana ngak selfi thabak su sathari Kangpopi district ki constituency home site 2 cyclum sung Kangpopi ki polling station sama humpuni thoi da lalaba Lok Sabha mekhala duty togada polling of personnel sing khandok ki om suba madi aroiba thorom pangthokre thorom madu deputy commissioner Kangpopi district ki sember pangthoki loinana khankala polling party sing ado mari leina polling station sing gidamak hayeng khongsan gani Lalipa tara tere suba Lok Sabha mikhal gamari laina na BJP ki oina sengkhiba election manifesto da citizens amendment bill sana hangani haibi wafam yorok patigi wahom asig gamari laina na Manipur ki miyam na hangrakhiba wahangi paukom oina CAV ki mayokta man pack na lokhiba firep ahong balai ti haina man pack ki maikai de ki thamlakli ngasi segarot talaiba JCILPS ki office da man pack ki mihut singa unabada BJP ki manifesto da CAV soidana san hangani haina yorok liba seilam da masigi gelhong misingi hak amasung aning ba pamba sing bo sing namani haina thamlakli awang no polam dam da leriba state sing da leriba CSO sing mihut sing yautana CAV 2016 amadi masigi manaba issue khuding mak sapsana mayong na ba North East Forum for Indigenous People hariba apun balup amasu sengki vasina man pack amadi North ki miyam na su CAV ki mayokta kongpham sena lebri haina su man pack ki maike di thamlakli nakala romda INC ki manifesto da Indian citizen sing punamak NRC salhalakani hariba wafam asida Manipur ko ina Indian citizen haina palibasi karamba sahiri ki lerakhiba amadi karamba Kanglup amadi purup singbu sakhanga toribana haibi mayik sing na thampam thoi Manipuri oinadi NRC sengat pa matamda 1951 ga census ta yumpham oiraga thoi miyam na su matam chupda laibaki oina
ꯂꯧꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ ꯁꯤꯑꯦꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯀꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯦꯟꯄꯦꯛꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯑꯦꯕꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯑꯦꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯂꯣꯟꯒꯤ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯗꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ NRCꯗ 36 lakh ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧꯁꯜꯂꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ರೆ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯕꯦꯡꯒꯣꯂꯤ ꯍꯤꯟꯗꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯦꯂꯥꯏꯟꯁ ꯑꯃ ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ 2.6 crore ꯕꯪꯒ꯭ꯂꯥꯗꯦꯁꯇꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯔꯦꯗꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯃꯦꯅꯤꯐꯦꯁꯇꯣꯗ BJPꯅ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ NRCꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯦꯜ ꯗꯤꯐꯥꯏꯟ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀ꯭ꯂꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯄꯣꯄꯨꯂꯦꯁꯟ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔꯒꯤ ꯍꯤꯗꯟ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯆꯠꯊꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯅ ꯁꯤꯡꯅꯒꯅꯤ Manipur ki tongan tongan balup sama kuntra mathoi de punsilaga Senkhiba People's Alliance Manipur PAMna handak pangthokadariba Lok Sabha mikhala sida outer amasung Indian Manipur ki candidate puthokliba BJP boycott tawkre Kaisampata leba Socialist Students Union of Manipur SSUN gi office da paumi singa unabada PAM gi convener SM Jalal na phongdorpada BJP na mukhana center da lenga parapti Citizens Amendment Bill sana hangani haina makoi ki election manifesto da haptana North-East ki miyam gi mayokta khongthang lorok pagidama BJP bu boycott tawbani hairi loina Manipur madi North-East state wathok oiba madi miyam na pamdraba bill asibu amukhana puthokna ba khongthang lorok liba asi miyam bu singna bani amadi miyam gi apami ki mayokta BJP na sangsilakpani haina penda ba phongdoraki BJP na amasung center da lengak pairiba lusing basingna Rai Sabha da puthuamaga hantokkhibase miyamgi wakhalon da ikai khumna birabra haina khalubani aduba haujikti election manifesto da masi amuk hapaga miyamgi mayokta tasengna na singnara abanina lakadoriba election siresida BJP se Manipur gi miyamgi thakta chapchana ekhoi boycott tawnanaba khongthang lawre boycott tawre haiba wafamsi miyam da thamjari Taratare suba Lok Sabha Mikhal ki BJP na phongba election manifesto da karikumba center da BJP lengak lairabadi Citizens Amendment Bill se bisana hangani habi wafam yarok pas yakan mong diyan ga phongdorok le loina are wafam se thu matam da manifesto ta gilak thok kadabni haina Manipur gi mahiroi lop MSU MSF Desham KSS sukamadi AMs na phongdorok le hilamasi matang da ngasi sagolban mairang lair talaiba da Assam gi mayo mayai loisang da pangthokkiba paumi singa unaba mada mahiroi lop tarwasi mahut sinbo ina da Assam gi Vice President and Edison na hai awang nopok India da leba tongan apiko purup kaya asibu mutat na bagi pandam amagaloy na BJP na lamdam asi CAB sana hangani haina kayar kana hon na liba si mahiro lup tarup amadi lebak miyam na kaidunong da yabang amloy karigumba handak pangthok ka Lok Sabha election asida center da BJP lekak lakto na CAB asi sana hana ba honarak padagi Manipur da handak da CAB ga mari laina na sangsilaki ba khongjang adudagi hena kanba khongjang kaya sangsina ba sem sadona lairi Madam Asina BJP na miyang ihul khang na thabak tawgadabani loina na BJP Manipur Pradesh sa suhira maski matangda makoy gi phireba do miyam da khangan gadabani haiki State government na center gi lusing masing da makoyna taknaruba makoyna hairuba mutuna muru tabi bedagi tawrokidabane haidana yamna claim tawkhiba masi akoi Manipur miyam thengnakre tha ani gi mamangda masi oikiba phim duga hoju oire phim jiga masi gi marakta leinarba madugumba kero duma akoi gi phirep tuma masi akoi Manipur miyam na hoju government pairiba BJP state unity mai kai dagi masi akoi khangning hebo BJP na India da leriba piko purup sing mutan aba thorang tawi haiba sing arang BJP na phongki ba election manifesto dana mayek sang na takle haina Manipur Pradesh Congress Committee ki Vice President ai Hemo Chandra na phongdorokli wa phama sing asi Congress baban da pangthok ki pa paumi singa una babada mahak na haiki bani Hemo Chandra makata na haiki bada BJP ki ngarang phongki ba election manifesto da karigumba India da BJP na lengak laklabadi Citizens Amendment Bill soidana sana hangani haiba wa phama yarok ba si miyam na tarai na lawpham thokte BJP ki one nation one religion one language ki theory asi mai pang na bahona pada Manipur yaw na awang nopok India gi miyam gi apam gi mayokta bill asi na phuda pass tawna bahona bani orali film asida miyam amato oile lepton India da BJP ki lengak amu hana lehendana ba hona ba mathau tare haiki North-East ki sida mai chaiba koi sentiments mayam koi ki sida lairiba unrest mayam lairiba Arunachal Pradesh da Assam da Manipur da lairiba koi ki bill asi matang sida akoi na pallu base chaiba kano tu da kari thum hapchan baga chap mani aduna matam khar gi di oina di mogi sentiments si yengaga akoi
CAB की मतंग से खितंग साइलेंट ओइसे हाइबी याबनेबो अदु नत्तेबो मोइगिदी दरकार लेते अखोगी एजेंडा अमा कोइना पुश तौदिबो एजेंडा असिदा मोइ हिंगबा याय हिंगदबो याय MP अनि खतंग लेबा MP अमा लेबा अनि लेबा मोइगी फुरुप असी करी काना दोइनो मोइदगी अखोई करी एक्सपेक्ट तौनिगाय लई हाइबगी वखललोंदा यामना तमथीबो मोंगदा सिगुंबगी बिल अमका पुश तौलकपसिदी आई वखलददी it is a very dangerous trend. Political party kaya na taubang amlo de bathabak kaya election manifesto da hafsin na miyam na minam na bot ko kabagi matam loikre hojek ti miyam na seng mabihut khan bagi matam laklagni hana taratare suba lok sabha election da ina Manipur parliamentary constituency da independent mirep oriba RK Somendro alias Kaiku na phongtorkli wa phama sing asi khwairam ima kaithela kaithel phami singda Lok Sabha election ke damak vote ko balak matam da kai khu na phong to khibani mana makhata na hai khibada ngasi phawbada political party kaya na makoi na tawbang amlo de bathabak kaya election manifesto da hafsin duna miyam bu apang masiri masigi bathakta miyam asi selama di pangkal da leiba yaba oina uri adubo handak pangthok ko dariba Lok Sabha election asidati miyam na makoi na tawkhiba aran makaya adu miyam na khanglak tuna aseng masum balosing badu soidana khanwag ngamngani loina na mahakpu handak election asida miyam gimihut among hen biduna Manipur da hojik tholi ba tongan isu kaya siga waloisin purana bohana bagi thongtang sinabiu haike mutang di lebak sigi seba je pen na myam ga thing ba yaw dna tar ai ngangning ba issues myam oro ada lawjar ga adu Manipur lebak si development gi damak ta ima even myam gi damak ta naha myam gi damak ta even akoi border issues lai myam damak ta ai mutang di chen chong to hone jage tasina koi manifesto da kai da po hai hajin mi to jara gi tasina koi myam seba matam sang to laksari ai makha ta bu myam sang thamoi seng to jara ga afoba khunayam semja ge jahar ga ina political party myam hoi yamna phai moi ji loina moi gi hone jari even though they have huge money or power. But I believe my people, they are going to vote for me because I think matang se di leaders me amna party me am decide tau roi public me amna praja me am decide tau ko devni kai undu ji praja sing ji war abni praja sing ji ji ta se na thajab me am di manga abni atu political leaders me am dagi achumba leba ke dam thabak tau ko da na oi ba khoi da support so tau ko ni thajai aduga Manipur khunai oma pok da khoi ji sabuk lehori punchi ka thog am tang leba ke dam ta khoi hone jage na me am da khoi amuka na jai haijari BJP hari political party asi corrupted oi natraga praja gi aifana bathabak tawi tawti haiba se Manipur praja section khuding man khangna wafam ni haina handak pangthok ko patara tare su Lok Sabha mikhal asigi outer the NPP gi mirep oriba thangmin len kipge na phongdorkli outer gi oina political campaign gi ngasi aroi banimitta NPP gi oina Kangpopi community hall ngasi pangthok ki political campaign gi thoramda kipge na phongdok khibani nakala maromda outer gi oina political campaign gi ngasi loisin khibaga mari laina na paumi singna akhana na state asigi deputy chief minister ga unaba amada deputy CM Y Joy Kumar na hai handak MP gi mikhala sida NPP gi oina akan ba lamba asi NPP ga oigeni handak ki mikhala sida CAB amadi Manipur yauna North East ki praja singi yaifana bathabak thoram singi matangda regional party emoina sabsaba stain karino hai papuna mona khangliba aduni haiki Megalai tagi ani laba, sidagi ekoi ama laba, Assam tagi ama ani laba, ekoi na National People's Party se MPC, mga taruk lay bagi jawa gi piwang chance lay. Aduna ama hak tan lawi saruk pati taruk na lawrak pakanda. Parja sing gi apamba, Manipur gi oiba ekoi khon se parliament da amasung Delhi ki capital Ramina Tagani, aduna NPP sina candidate thagat tabi ate hai. Aduna BJP si वो सुप्पी पीगनो वही फ्यूचर तुंगी लाकदो थजन खन बकादे बीजेपी दे होना वोट पीबीसी प्रजागे एखोगी अमांग बने BJP election manifesto the citizens amendment bill san hangeni haina thamlali asima party asina Manipur miyam binambari national party singa state asigi miyam na thajaningai oiti haina MPP gi inner Manipur parliamentary constituency mirep oiriba oinam Jogindra na phongdokre BJP na lusingba central government parliament CAB pass tawkhida adu party asiga son manamaram oiraga tawkhibani Lok Sabha da CAB pass tawkhiba loinana Congress ki members sina tumina walk out tawkhiba adu party ani asiga lautuna bathong ni haina oinam Jogindra na phongdokhi CPI search tarudana oinam Jogindra na haikibada CPI madi Congress ki sungsina ba okram ibupina lusingba laingak na state asida laiba Matamda Sanjit Ravina gi laibak thibu thodok aduda CPI sena de habi aroi MPP candidate oriba mahakna mai pak patarabdi komjale singani kuni thoida MPP na lusingba quality government am lakhanna ba honakani haina oinam Jogindra na phongdokhi election manifesto da hablak labanina MPP na thamjagiba hantak
प्रजा मखोने मिनम ले चीफ मिनिस्टर बीरेन अखोई एयरपोर्ट प्रजा पुनमंगना प्रजा मियामना वोखिबदु अरानब वखलोल अमदा प्रजा सिंगु मिसलीड तौनी हाबदु एमपीपी ना हागिबदु तसेंगना चुमले हाबसिनी अखोइना प्रूफ तौजरिबसे मखोइना करिगुम्बा बिलदो राज्य सभादा पुथोगा पास तब गमगदब मरम लेरमबदी सुखसोई सोदना पुथोंगदबनी अदुबो मखोई राज्य सभादा मसिंग यामदबा लोइना ngasi election तौगदोरिबा मांगदा तादन लेरिबे election जे मसी एनडीए गवर्नमेंट जे मसी माइनॉरिटी तारगा मियाम प्रजा नामदी हाउस द मखोई माइनॉरिटी तारबनीना नो कॉन्फिडेंस मोशन लाकपा याबागी फिल्म लाकपा मदुदा कांग्रेस अमसुंग बीजेपी अनिमकना लोक्तुनरगा राजनाथ सिंह बु लोधनबनी हाबसी एमपीपी ना थमले नाकलमरोमदा एमपीपी की मियोई हाई सबे एलपाबी ना लुसिंग मियोई खरा एनआईडी फिटी यावखरे वाफम मीडिया दा लाखिबा सिदा पार्टी की ओइना अंगप फाउदे एलपाबी एमपीपी का हिरम अमद मरी लेने हाने एमपीपी के जनरल सेक्रेटरी हाउबिजम की ताजे न थमलकले जनरल सेक्रेटरी असिना मखा तारदना सिंदा रीजनल पार्टी नि हाइजबा दुग थबक अमदी वाखलोंदना मसाग ओइजबा सिंगना रीजनल पार्टी की मसक मांगहले रीजनल पार्टी कंसे हारबदी रीजनल की ओइबा वाखलोन हान खनबा मसंगी हाइना जनरल सेक्रेटरी असिना मखा तारकले कनागुम्बा एमपीपी की मिंगसिनब कामु खरना यामना वाना ngasi लेबाक मियामना रीजनल पॉलिटिकल पार्टी कन्दब याद्रे हाइना कन होनरक मतमसिदा कनागुम्बा अपाबी को मियोय खरगी ग्रुप अमा एनआईडीपी द संगे गायना खै हाइबसी खै थोप ngani ओइदे मरमदी मखै खै पार्टी कसुमै लेनाजदे रीजनल पॉलिटिकल पार्टी कंजी हाइ तारगदी रीजनल की थॉट रीजनल के वखलोन मुन्ना खंगा मियोय खरना हेना मतेंग पाखनजनिंगी मरमदी रीजनल नि हाइरगा रीजनल के वखलोन दि पुखलगा थबक ओइना नुंगदना ngसागी मागी अपॉर्चुनिटी थीब कामु खराइ तारेनेको सुगुम रीजनल की प्रोसेस सोकनबगी थबक तौबिगनो इंडिया की नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स सनबी लोल आइडेंटिटी मतम सुपद ngak senaba बीजेपी गवर्नमेंट मतम सुपद होनगनी हाइना से मिनिस्टर नंथोन बिरेन फोंदोखरे वहम असैना मणिपुर की बीजेपी की मिरेब आरके रंजन की पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस ता फोंदोखिबनी बीजेपी वांखेम मंडलम सुंग एलजेडी वांखेम यूनिट सिंदरा सरंगपाट हाई स्कूल ग्राउंड दा पांगथोखिब मियाम की बिफमदा से मिनिस्टर हाई मियामना अचौब फुरुपना अपिक मसिंग यामजदब फुरुपसिंग योसन खरखरगी हाइना अरान वाखल अदु थादोकपियु बीजेपी सेंटर अमसुं स्टेटस दा लैरिबा मखै पुरुप असुगिदमक होनगनी हाइखे इनर की बीजेपी मिरेप डॉक्टर आरके रंजन सेंटर दा बीजेपी ना अमुखना लालबदी लेबाक असि सावकनबा होनगनी हाइखे अप्रैल 19 पांथोकद्रब इनर मणिपुर लोकसभा मिखल की कांग्रेस की मेरे ओइनाम नबकिशोर की पॉलिटिकल कॉन्फ्रेंस का कुंभी कैथेलबदी मोइरांग की अयांग लेब कम्युनिटी हॉल द पांथोखरे कुंभी द पांथोखिब मिफम अदुदा सीएलपी लीडर ओ इबोबिना बीजेपी लेंगा की ख्वाइदिग सिंथाने ओइरब थबकते मरा लैजिदब मियोय फाजिलगा जेल थमजिनबा मदि मियाम दा मिनमबनी हाइखि बीजेपी पार्टी की मैनिफेस्टो हाई एखन नमदुना सीएबी बिल पुथोकर पास होगनी सीएबी से सुथोई सोइदना सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल से एक उन्हन काना सुथोई सोइदना इन्फोर्स होगनी इंप्लीमेंट होगनी हाई इलेक्शन सिदी मसिदे अनी सुबो न्यूनतम लानी हाई होगत प्रजागी लानी प्रजागी फाइट नि ऐसे हमारे प्रजागी उनखान को कांग्रेस पार्टी को मना प्रजा का सरेंडर को फाइट होता है मसीह के लाभ इलेक्शन की विक्ट्री मसीह माय पाप से प्रजा माय पाप नहीं लोकसभा के एमपी ओरम हॉल खोमांग हाउकिमना लेखिदबदा से मिनिस्टर नथोन बिरेना अवाब होंदोरखले से मिनिस्टर की अवाब होंदोपी वारोल अदुदा लेखिदब हॉल खोमांग बो लेबाक असगे मियाम की याइफनब की दमक होंदरम बिसक अमनी लुसिंगबा सिना लेखिदबना मरम ओरक स्टेटस के पॉलिटिक्स असौबा अहोबा मलेहौरगनी हाइना फोंदोरखले अमरमदा हॉल खोमांग हाउकिमना लेखिदबदा मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी एमपीसीसी न सु सेरोल अमदा अवाब फोंदोरखले मणिपुर अहानबा मदि सुब फेज की लोकसभा मिखल अप्रैल 13 मदि अप्रैल 19 पांथोनब सेम साब लोइखरे मिखल असि मरि लैना तोंगान पॉलिटिकल पार्टी सिंगसु मयांगी भोट फंगनब इलेक्शन मैनिफेस्टो इलेक्शन प्रॉमिस कया सु मयांद खंगनख्रे अदुबु मणिपुर स्टेट की ओइना यानमर ओइबे इशू ओइगदरिबा सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल की मतंग पॉलिटिकल पार्टी सिंगसु मखोई की फिरेप लाउथोक्तुना खंगनख्रे मियामना बिल असि मतंग करी फाउरी लोइना बिल असिना लाखदरिबा मिखल असिदा करी खेनबा पुरक्कतरा हाइबेकी मतंग इम्पैक्ट न्यूज की अखनबा रिपोर्ट अमा अैन हुजिक लेइबा मफम असी ख्वाइमंग कैथेलदनी मियामना निंगसिंगबा याबा अमना कैथेल असिदा सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल चनबा यारो हाइदुना कैथेल असिगी नुपीसिंगना अहिंग यारेक्तुना पुलिस का मयोनदुना बिल असी पास तोबा यारोय बिल असी स्टेट असिदा चनबा यारोय हाइदुना यामना कनबा खोंजंग जंक्शन किबनी अदुबु
ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥ ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯕꯤꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯕꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯕꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯄꯣꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯗꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯗ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯑꯦꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯔꯤꯅꯤꯒ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯦꯛꯇꯅꯀꯣ ꯕꯖꯥꯔꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯇꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯦꯛꯈꯤꯕꯀꯣ ꯄꯨꯂꯞꯅ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯁꯣꯛꯇꯅꯒ ꯂꯩ ꯗꯥꯛꯇꯔꯗ ꯂꯩꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯑꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯍꯟꯕꯗꯤ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯑꯦꯕꯤꯁꯦ ꯆꯠꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯑꯦꯕꯤꯁꯦ ꯆꯠꯅꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯚꯣꯠꯁꯦ ꯀꯔꯣꯝ ꯁꯥꯏꯗ ꯆꯠꯄꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤꯕꯤꯁꯦ ꯆꯠꯅꯈꯤ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯣꯔꯦꯟ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯕ꯭ꯔꯍ꯭ꯃꯥꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯊꯥꯏꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯨꯠꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯕ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯉꯝꯗꯧꯔꯤꯅꯣꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯜꯂꯤꯑꯕ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯁꯤꯞ ꯑꯦꯃꯦꯟꯃꯦꯟ ꯀꯦꯞꯀꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯃꯁꯨꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯊꯥꯗꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯋꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯁꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯔꯦꯞꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯕꯤꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤ ꯅꯥꯔꯥꯗꯥꯅꯗꯤ ꯄꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯦ CPI ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ BJPꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯄꯥꯟꯅꯩꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯤꯈꯜꯁꯤꯗ CABꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯦꯟꯗꯦꯠꯁꯦ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯈꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯤꯕꯤ ꯆꯠꯅꯍꯟꯒꯗꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯦ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁꯤꯕꯤ ꯆꯠꯅꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯕꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯇꯨꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯣꯔꯗ ꯄꯤꯂꯔꯒꯤ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯅꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯦꯟꯕꯁꯤꯅ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯀꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯈꯔ ꯄꯋꯥꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤ ꯗꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯑꯦꯒꯦꯟꯁꯇ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯗꯤ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯈꯪꯗꯦ BJP ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯗꯣꯜ ꯑꯃꯇ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟ ꯍꯥꯎꯁꯇ ꯐꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯡꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ BJP ꯍꯥꯏ ꯀꯪꯒ꯭ꯔꯦꯁ ꯍꯥꯏ ꯏꯟꯗꯤꯄꯦꯟꯗꯦꯟ ꯍꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯚꯣꯠ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥꯁꯦ ꯏꯃꯨꯟ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯗꯒ ꯈꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯀꯣ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯆꯠꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯚꯣꯠꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕꯁꯤ ꯆꯠꯇꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯔꯥꯏꯠꯇꯤ ꯄꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯀꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯔꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗ ꯃꯥ ꯊꯥꯒꯠꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯤ ꯏꯁꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯚꯣꯇꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯜꯂꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯥꯗꯅꯤ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯁꯦ ꯀꯅꯥ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯇꯥꯗꯔꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇꯦꯠ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯗꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯁꯦꯝꯃꯨꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏꯗꯤ MP ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯩꯇꯩꯗꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇꯪ ꯀꯥꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯗꯦꯕ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟꯁꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯁꯜꯂꯦ ꯆꯠꯀꯅꯤ MP ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯩꯗꯦꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅꯀꯣ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯗꯅꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯆꯨꯁꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯗꯣꯜꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ ꯗꯣꯜ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅꯦꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯆꯦꯟꯖꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕ इलेक्शन जो लाए बहुत हदा
vote hadaba sakani aigi right mangan ba yade sumal laiba ki khara cheba tawgadaba aduguma mioi da ina thadage ba wakhalon amala afaba mute khan bagi tangai ba bo lei kai parliament da khoina pami ba pot khudimak se ngangbi ba ngamgadaba mi hut se karamano haiba ja khoina khanjaraga adugum mi sakde vote thadaba ba darka oi ko ja khudimang na pamai ba pot khudimak se mana khoi mak ni khala chongthoga ngang ba ngam ba do aduguma mi hut da khoina vote thadaga da vote thadaba chat ꯆꯠꯇꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯠ ꯊꯥꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯗꯗꯤ ꯊꯥꯗꯒꯤꯅꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯥꯗ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯂꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯕ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦꯕ ꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯟꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥꯗꯒꯦꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯁꯤꯕꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯔ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯕꯤꯜꯁꯤꯗ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯦꯟꯖ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ Citizenship Amendment Bill chanahangani amadi chanaloi haiba political view anigi lanthing oigadoriba tarate suba Lok Sabha mikhal asi state asigi oina yamna maruiba mikhal ama oigadori khoyambang kaithel gi nupi singna bill asi chanaba pamde haibasu bill asina kaya yamna lakadoriba mikhal asida ahuma purakani haibasi election lorba matungda miyamna mek singna khangma ngamlagani camera person pibobo loina paudam jariba bakta torambam impact news Matang sa break ang losa break matungda sa India ki khwaidi phaba institution kontra khangan pada Manipur ki rims kunipan sa position da yarole hai ki paw di Manipur mu sumalang ki tongan ba i paw sing pudna laksage impact news uming tadon review mayam bukana taram nok sa bulletin sa makata paw mian da pijari Ministry of Human Resource Development ke National Institutional Ranking Framework NIRF na sahi asigi oina India ki khwaidi phaba institution kontra khangan pada Manipur ki Regional Institute of Medical Sciences RIMS kunipan subada yarokte hiremas ki mata dengan se RIMS ta pangtok ki paumi singa unaba pada RIMS ki Director A Santana Hai National Institutional Ranking Framework NIRF na thas ki tang ahum da lauk thokpa na ranking asida RIMS na yarok pa silam da masigi yamna sautok saningai oiba mani masi maruina RIMS ki tongan department sing da laiba faculty members singa sawa hutang yauri lain na hojikti RIMS asi India ki khwaidi ki phaba institution singa manung san bangam laklabani na lamda masigi miyamna su RIMS pu thajaba thambi asamba anaba amagi sulanai layeng sang amati mapalam da satpagi hainabi thadokpiu RIMS ki tongan departments ki awara passing atu matam da menkat pukaloina na matam asika sunaba kusukulai kaya amasu yorok lagani haiki So RIMS is the first institute in the Eastern India to be included in top 30 institute, best top 30 institute in India, medical institute. So we are very proud of this achievement and we want to share with all of you. And all this credit goes to all the faculties, students, and all the staffs of the RIMS. I just want to congratulate all of them also. Ahan ba Manipuri mami kumay hagdok kiba ngasig numit April mapan buning sing dona tara humdoy lak suba Manipur mami numit palan thorom pangthokre thorom asiga mari lenin na tara ni toy lak suba Manipur State Film Award lan thoki thorom mas pangthoki Manipur State Film Development Society MSFDS na sindona Palace compound la iba society asiga auditorium da pangthoki ba thorom atuga mari lenin na Manipuri film bu yokat na bahona bada so ba thodang loramba laikita bo jasing ay kwamitam da miyam na hikat laikat tamdon ikai kum da butke sai asiga oina han Manipuri film Manipur Matangi Manipur da Soktam Langki Bisang Rabi Mami Roy Yankom Romada Lifetime Achievement Award Kosinadon Ikai Kum Nabut Ki Award Lantok Patormasiki Non-Feature Film Category da Apun by Award Tarit Kibanong da Saknai Raba Director Aribam Siam Sarmana Labdin Lamtakpa Ras Lila of Manipur na Best Audiography Best Cinematography Best Direction amasung Best Non-Feature Film Award Log na Award Mari Fangke Category asigi Special Jury amasung Best Music Direction da Pinky Brahmasari na Putokpa My Generous Village na Loki Bagalona na Sonara Director Robbie Mitaina Lamjing Lamtakpa Yours Fatfully na Best Short Film Imana Loki Feature Film Category ki Best Book Award ta Film ki Concert ta Punsiki Mathel ki Aiba Yambam Tombi Best Critic Award ta Herojit Nongwaitem Special Mention Film da Bizgupta na Lamjing Lamtakpa Maram Sanu Special Jury Award ta Nongwaitem Hamzin na Lamjing Lamtakpa Ai Lakini Special Mention Actor da C.S. Ramesh na Mana Loki Category asigi makha satharakpa Best Playback Singer Female da Omolata Best Playback Singer Male amasung Best Lyrics da Third Race Showcasing Best Music Director da Wonam Film gi RK Birendra Sin Mana Loki Best Style Artist da Maitan Araba Film gi
Brahmasari Mayum Disiras Best Supporting Actress da Ningthausam Reena Best Supporting Actor da Maitan Araba film ge avi kontrak pamna thaki ngasi ki taramadu da Manipur Chief Secretary Dr. J. Suresh Babu IAS Art and Culture Commissioner M. Lakshmi Kumar IAS film pura Manipur Chairman S. Mangol Chao masung sangnai raba actor Kangabam Tom Basu Saruk Yaki Myanmar gi sahi hobaga mari lain na pangthok tarbe singi kumhaida sanai yunai sallaga maitei ekoi gi ijat yon bayaroi haina maitei council more na phongdorli more da laiba council asi office ta pawmi singa unaba mada council asi president M thoibana Myanmar gi dajan hariba singi kumhai asida Manipur miyam saruk yaduna lagri laliba April 13 gi hoga tarbe singi kumhai asida gi Manipur gi kasin koya gi saruk kasin koya tigi saruk yaba lakadoriba me khoding magna sanai yunai sanba tawbi genu haina pawse lakli nakala morom dangarang TV channel amada Myanmar gi water festival asi maitei council more na tingle haina broadcast tokiba do aran bo afam ni haina phongdorli water festival yaw la ko matamda sanai yunai dana amadi fijet firang setuna ka henba jagoi seina chingba ngaksinaba khudimak tawbiganu hairiba lamchat kangba amadi chai daba nisa saba khudimakti meitei council gi maigei degi athingba thamjare hairiba athingba si miyam gi yengaga aduga lamdam asigi yengaga aduga fruit khudimaki yengaga laujaba waremni maramdi hairiba Thobal district Wangbal Khongnang Mapada Bolero amana bike thorok pamiyo yani thomlabadagi amana laikhidraba masung amana aruba film da sokhan lambagi mayokta wakan infam sa thakre thasigi tang tarukta thoki bathadok atu da laikhidraba misak adu Sursanpur gi maitei taba tuibong kuldagi laisram khelemba sahi kuni thaya popa laikhidraba sanato bani thadok atu da solaba misak aduna khangbok sorok wang madagi Bhattacharya Mayum Sundar sahi tarani para popa Sundar ni amam bagi tanja lauduna sen kiba Imphal tan thawat kiba bolero do laliba April 13 phawi manungda fadrabadi khongjang kaya sangsil lagani hairi जैसे एलिपिस के हाने कन्वेनर अमदी कमिटी ऑफ सिविल सोसाइटीज कंगलाई पास सीएसके के हाने प्रेसिडेंट ओरंबा अर्जुन तेलहैबना लेखिदबदा मैनपेक ह्यूमन राइट्स डिफेंडर मणिपुर अकोम लोक कंगलाई पाक अपुनबा मणिपुर कनबा इमालोब ऑल मणिपुर प्रोग्रेसिव फार्मर्स एसोसिएशन वुमेन वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन कंगलाई पाक अमसोंग इरै पाक इनार चनोरा लोइन सिलोन इसलना थादरप तोंगान तोंगान मसेरोल सिंगना नुंगाइतबा फोंदरकले कामजोंग डिस्ट्रिक्ट इंडो म्यांमार ngam paringa tainabada leiba sasat ki makot Kulda gari ama lokta tasin bedan pi malai khidre tadog da pibam luna sokla basungbo tarasuba sector Assam Rifles sasat battalion gi kangbuna kankre hairi Assam Rifles gi phangba pawda thodok adu ngarang num til kul adugi napam lok nakal da thorp passenger pu gari ama lokta tasin khi tarasuba sector Assam Rifles sasat battalion gi kangbuna sok pasing adu khunja sing da mateng loina battalion adugi unit hospital pukhatna layeng khi Pibam ka hena luna sokpa singna khudakta han bagi layeng pira matung Imphal da layeng na ba phokre hairi Laliba Lok Sabha Mikhal Gamari Lenin Imphal West Command on akan mawong da sakin thorang lokat point na Nagamphal area aibadi Hindu Hotel Zalal Naga River da thi humbuki thabak sa thakre ngase yupung ni pan taba matam dagi ni pan ge minute yang khai phawa sa thaki ba thi humbuki thabak ado Imphal West ke additional SP operation AZ Sharma gi me makha da sa thaki bani thi humba da mapam adu da mioi sanga yang khai manga verification sa thaki maduda saktak se puthok pagam da mioi kun manga phagal ba matung makha taba verification gi damak city police station da sinaki hairi amarom da Tanggal Bazar gi mafong kaya da so thi humba ki khongthang lokhat ki khongthang asuk sarok oina additional SP operation Imphal West AZ Sharma gi me makhada Nimran Bas School MJ Avenue Zalal Delhi Motors Dharmasala Hotel Nongin Major Khulgi akoi beda thi humba ki thabak sa thaki khongthang adu da mioi samani marpatra tar wang pawong sa thabada masaga saktak se puthok pangam da mioi kon ma thoi makhata ba wang pawong gidamak city police sinaki All Manipur Muslim Development Organization AMMDO ge president orembata natana All Manipur Bar Association amba ge joint secretary oina thau puramba lelong harabi ke Said Ahmad khangodana masaga na ba mati ki hokhi April manga da laikhi da All Manipur United Clubs Organization amukona thatrok paselo lamada nungai ta ba phongdorokli
Universal Friendship Organization Southwest Headquarter number 1 gi kunithoi suba Rising Day gi thoram ngase moirang ngang khada leiba batle na sugi mayai loising na pangthokre tharwadu da saruk yakhiba wangang loising na lamdam asi yelhomi amadi inat lining kansana ba UFO na sangsilakni ba khongthang sing asigi batang da wapam kaya thamki Hojik sanam gi pauda Ahun suba sangai trophy veteran football championship ta BSAI thangaiban mai pakre RK Fortune Developers Private Limited ke senthang makha da United Veteran Football Association Manipur national imphal gi mapal kangsai bung satariba tournament asigi ngasi sana ke batara mari suba likta AYVFA yari pok sanaroi TS Brozena match ke kunithoi suba minute ta panjal ama sankraba matung IEVFA sanan tongi sanaroi W Dhananjoy na match ki niputaruk suba minute ta panjal amaga sandra match asida mayong nariba team animag na match asigi api matamda panjal amamam sanadra match asida draw taki satariba football tournament asigi ngasi sana ki batana mga suba likta na BSAI thangmi bangi sanaroi and utam na match asigi kuntra mapan suba minute ta sanki amatangar panjal aduna FC Imphal panjal amasina da baiti fi ngangke tournament asida labda masig team tarani pan di mapal lam gi team ani yaw na pun na team kunna sarokyari thasi ki tarahum do sanagada ba tournament asig tarataruk suba likta BSA Sora amadi Sangai FC thangmi banga taratu suba likta na CVFA sajing amasung Musa Sekon ani laba tawnaragani Hupumatay suba Sir Surusan Singh KCSICB Memorial Football Tournament ke final match hayeng sanaragani. All Manipur Football Association ni makada saliba sahi asigi January 15 gi Common Park Artificial Turf Ground pangtok pa hukiba tournament asida mapalam ke football team ani yaw lam damas ke football team kunipan yaw na punna team kuntra na knockout basis ta lamba taw na ke hayeng til pung ama makai taba matamda Common Park Manasa diam da sanagada final match atuda Manipur gi team ama oina I League mafam ama kan mangamliba Neroka FC sangak pham amadi ahan boina Sisi Mita final sanglat kiba Sagolban United anina lamba tawnaragani haina amphan hadrok pasero lamana khanghalakli Amaramda hupumatarok suba Sir Sursan Singh KCSICB Memorial Football Tournament ke final match April 3 da hayeng Kumalang Park Manasidian da sanagada ba si yengna ba gidamak yengna ba kudung saba pinaba hayeng Impal West amdi Impal East da lainga ki makhad laiba loisang punamag half holiday lauthole hana governor office ke sero lamana khanghalakli Ravida Bulletin asigi halayan sa muna miyamda thamjari. Taratare suba Lok Sabha gi April 3 da pangthok ba auto Manipur Lok Sabha Mikhal da mathok tagot polling official amadi security personnel sing magi polling station sing gidamak khongsan ba hokre. CAB ki mayok da man pack na lokhi ba firep hong balai ke BJP ki manifesto da CAB soidna san hangani haina yarong ba sei lamdam ba sige helmi singbu singna bani haina man pack na maral siragli BJP na mo na lainga para ba CAB san hangani haina election manifesto da haptuna north east ki miyang mayok da kongthang gorok pa kita People's Alliance Manipur na BJP pu boycott daw kre BJP ki manifesto da CAB san hangani haina yaroli ba wafam athuba da lokthok kadabni haina mahiroi luptaru MSU MSF da sam cases suk amadi am san taksin lakri amasung National Institutional Ranking Framework sa India ki kwai di phaba institution kuntra kandet pada Manipur ge rims kunipan subada yarak le hairi